Zbigniew Herbert. Kropka. Z pozoru kropla deszczu na ukochanej twarzy. Żuk znieruchomiały na liściu, kiedy nadciąga burza. Coś, co da się ożywić, zetrzeć, odwrócić. Przystanek raczej, zielonym cieniem niż koniec. W istocie kropka, którą za wszelką cenę staramy się oswoić, jest kością sterczącą z piasku, zatrzaśnięciem, znakiem katastrofy. Jest interpunkcją żywiołów. Ludzie powinni posługiwać się nią skromnie i z należytą powagą, jak zwykle, gdy wyręcza ją los.